selanjutnya Ricky Buto dari Ravasia Fit Wahana Baru asal Bandung. Posisi pertama masih Aib Rosidi 7 detik 168. Diikuti Vano Mahendra di posisi kedua. Posisi ketiga ditempati oleh Opal Ting Ting dan posisi keempat ada Almi Zamzam. Dan saat ini Rudi Petet. Jangan nantikan saja berapa catatan waktu yang akan dilalui Petet.